chimene chikachitike chomwe tagwirizana mu mgwirizano ndi zambiri, even zosintha malamulo apo ndi apo kuti zinthu ziyendere bwino. Koma something that is open nchonena kuti anzathu anena kuti chabwino popeza achihana mwenena kuti simtengo running mate tikuserani second vice president. Timangofuna timve kwa DPP kuti zimenane na President AFORD za second vice presidency ndizoona Dr. Chaponda. Ine ndikukuza nizoona kuti zimene zanenedwa ndi ya President Enoch Chihana ndizoona, takhala tikukambirana ndipo poziwa kumene tinachokera ife apa. Ndifuna ndikuuzeni zachuchuchu tikamanena kuti munthu anamenyera nkhondo Malawi ino ndi AFORD tu. Choncho tingachite mistake kuti iwo akhale second vice president alipo winanso ngati zikomo. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Chilima.